Queria compartilhar hoje a palavra Heute möchte ich das Wort im Wort lesen. no Evangelho de Lucas, capítulo 5, Das ist Lukas 5, dos versículos 2 a 6. von 2 bis 6 möchte ich lesen. Und er sah 2 Schiffe am See stehen. Die Fischer aber waren aus denselben getreten und wuschen ihre Netze. Er aber stieg in eines der Schiffe, welches Simon gehörte, und bat ihn, ein wenig vom Lande hinauszufahren, und er setzte sich und leerte die Volksmenge vom Schiffe aus. Als er aber aufhörte zu reden, sprach er zu Simon, fahre hinaus auf die Tiefe und lasset eure Netze zu einem Fange hinab. Und Simon antwortete und sprach zu ihm, Meister, wir haben uns die ganze Nacht hindurch bemüht und nichts gefangen, aber auf dein Wort will ich das Netz hinablassen. Und als sie dies getan hatten, umschlossen sie eine große Menge Fische und ihr Netz riss. Amém. E viu estar 2 barcos junto à praia do lago, e os pescadores, havendo descido deles, estavam lavando as redes. E entrando num dos barcos, que era o de Simão, pediu-lhe que lhe afastasse um pouco da terra, e assentando-se, ensinava do barco a multidão. E quando acabou de falar, disse a Simão, faze-te ao mar alto e lançai as vossas redes para pescar. E respondendo Simão, disse-lhe, mestre, havendo trabalhado toda a noite, nada apanhamos, mas sobre a tua palavra lançarei a rede. E fazendo assim, colheram uma grande quantidade de peixes e rompia-se-lhes a rede. Amém. Vamos fechar nossos olhos e vamos orar. Wir wollen noch einmal beten. Obrigado, Senhor Deus, pela tua presença, Senhor. Danke, Herr, für deine Gegenwart hier. Peço que o Senhor Deus ative, Deus, um mover profético em nós. Und dass hier der prophetische Dienst in uns aktiviert wird. Ativa os dons do Espírito em nossa vida, Senhor. Und dass die Geistesgaben hier freigesetzt werden in unser Leben. Que a gente possa enxergar com uma visão profética, não numa visão natural, Senhor. Dass wir die Augen nach einer prophetischen Vision bekommen. Manifesta a tua presença, ó Espírito Santo, aqui hoje. Dass dein Heiliger Geist sich hier bemerkbar macht. Porque aonde o Senhor está, o sobrenatural acontece. Weil du, Herr, wo du bist, da muss das Übernatürliche geschehen. E nós queremos que hoje é uma noite de cura, de libertação na nossa vida. Und wir wissen, dass heute ein Abend der Heilung und der Befreiung für unser Leben sein wird. Nós queremos também que é uma noite de renovo espiritual. Und wir sagen, es ist auch eine Erneuerung, eine geistliche Erneuerung geschehen. E queremos declarar que só tu és santo. Und wir wollen ausrufen, dass du heilig bist, nur du. E que não há outro nome nos céus e na terra e debaixo da terra que tenha tanto poder a não ser no nome de Es Jesus. gibt keinen Namen außerhalb der Erde, im Himmel und auf der Erde und unter der Erde, der so eine Macht hat wie in deinem Namen. E é neste nome de Jesus que nós agradecemos, Pai. Und wir danken, in diesen mächtigen Namen danken wir. Amém. Amen. Aleluia. Então essa passagem é bem interessante. Also das ist eine ganz interessante Teil, Bibelstelle. Jesus deu uma palavra profética para Pedro. Jesus hat ein prophetisches Wort für Petrus ausgesprochen gehabt. Pedro, ele era pescador, ele sabia pescar. Petrus, war ein Fischer, wusste, wie man Fische fängt. Ele não precisava de nenhum professor. Brauchte keinen Lehrer. Ele é um pescador. War ein Fischer oder ist ein Fischer. E um pescador sabe aonde estão os peixes. Aonde Und estão ein os Fischer peixes. weiß genau, wo die Fische zu finden hat. O pescador, ele sabe qual é o horário melhor para pescar, a maneira certa de pescar. Weiß auch, zu welcher Uhrzeit man Fische fängt und wie man die Fische fängt. E um pescador sabe também que existem dias que não dá certo. Und ein Fischer weiß, es gibt Tage, wo es auch keine Fische gibt. Existem dias na vida do pescador que ele vai com aquela expectativa, mas nada acontece. Es gibt Tage, wo der Fischer rausfährt und hat eine Erwartungshaltung, aber da passiert nichts. E é debaixo dessa palavra profética que Jesus fala para Pedro. Und durch dieses prophetische Wort spricht der Herr zu Petrus. E Pedro tinha acabado de chegar da pesca. Und als das sagte, kam Petrus gerade zurück von seinem Eles estavam aqui lavando as redes. war schon dabei, die Netze zu reinigen. E Pedro fala, mestre, havendo trabalhado a noite toda, não apanhamos nada. Und der Petrus sagt, also Meister, wir haben die ganze Nacht gearbeitet und wir haben nichts gefangen. Isso tem até um pouquinho de ironia.
Es klingt fast wie eine Ironie. Poxa, eu acabei de voltar no apainado. O senhor vai dizer que eu vou voltar para pegar? Also ich bin jetzt gerade von dort gekommen, jetzt soll ich da wieder zurückgehen? Heißt es so? Eu consigo imaginar Pedro na sua impulsividade. Ich kann Por es- favor, Senhor. Ich kann es so verstehen, wie Petrus, der so impulsiv war, der hat gesagt, ja, Herr, das ist eigentlich nicht logisch. Eu tô com sono, acabei de voltar. Passei a noite toda, não peguei nada. Ich bin müde, ich habe die ganze Nacht gearbeitet und ich habe nichts gefangen. Eu quero ir para casa, eu quero dormir. Ich möchte nach Hause gehen, ich möchte schlafen gehen. Mas Pedro não fez isso. Aber Petrus hat das nicht getan. Ele fala: Er sagt, debaixo da tua palavra, eu Exato. vou voltar lá. weil du das gesagt hast, werde ich da zurückgehen. Debaixo da tua palavra, eu vou voltar e eu sei que algo vai acontecer. Und weil du es gesagt hast, werde ich da hingehen und ich weiß, da wird was passieren oder wird was geschehen. E o que aconteceu? Und was ist dann geschehen? O sobrenatural. Da kam das Übernatürliche. Não era a melhor hora para pescar. Es war nicht die beste Stunde, um zu fischen. Ele tinha acabado de voltar fracassado. Er kam zurück, also eigentlich mit eine Niederlage. Mas só ele fez uma pesca tão grande Aber dann hat er so einen großen Fang gemacht. que a palavra diz que a rede quase rasgava, quase rompia as redes. Da steht es im Wort, dass das Netz fast zerrissen ist, Porque ele estava seguindo uma palavra de Jesus. weil hat ein Wort Jesu gefolgt oder gehorcht. Quando nós seguimos uma palavra profética do Senhor, Wenn wir nach einem prophetischen Wort des Herrn handeln, no primeiro momento pode fazer o menor sentido. da kann es in der ersten Minuten oder ersten Zeit kann es so scheinen, also dass es überhaupt keinen Sinn macht. Às vezes pode até parecer loucura, Und manchmal klingt das sogar verrückt. mas seguindo a palavra de Deus, nós sabemos que vai acontecer. Aber wenn der Herr das sagt, wenn Gott es sagt, dann wissen wir, dass es geschehen wird. Debaixo do propósito dele, não do nosso propósito. Es wird unter seinem Willen geschehen, unter sein Vorhaben sein, nicht nach unserem Vorhaben. Isso tem tudo a ver com identidade. Und das hat alles damit zu tun, mit einer Identität zu tun. Quando eu tenho uma identidade em Cristo, Wenn wir eine Identität in Christus haben, eu ando por uma palavra profética. dann gehe ich nach einem prophetischen Wort. Eu não ando na minha vontade, mas eu ando na vontade de Deus. Ich handele nach dem Willen Gottes und nicht nach meinem Willen. E aqui Pedro, ele fez a vontade de Jesus. Und Petrus hat hier den Willen Jesu getan. Amados, não tem como. Quando nós temos um encontro com o Senhor, algo nós perdemos. Also wenn wir eine Begegnung mit dem Herrn haben, dann verlieren wir auch etwas. Algo nós devemos renunciar. Und da müssen wir auch etwas verlassen. Não tem como estar junto com Deus e viver a mesma vida de antes. Wir können Impossível. nicht mit Gott zusammen sein und dasselbe leben, was wir früher gehabt haben. A nossa identidade ela é transformada. Unsere Identität, die wird verändert. É necessário essa mudança. Wir müssen diese Veränderung erleben. É que nem uma pessoa que casa. Es ist so wie eine Person, die Quem é heiratet. casado aqui? Wer ist verheiratet? Não tem como manter uma vida de solteiro casado. Du kannst nicht wie einen Ledigen leben, wenn du verheiratet bist. Não vai dar certo. Das wird nicht klappen. Estou falando mentira? Lüge ich? Não tem como. É mudança de identidade. Also, du bekommst eine neue Identität. Um homem casou com a sua esposa. Der Mann, der hat seine Frau geheiratet. Aí chega sexta-feira, ó, vou pra boate com meus amigos e volto sei lá quando. Und dann sagt er zu seiner Frau am Freitag, ja, ich werde in die Disco gehen und mit meinen Freunden. Não existe isso. Das gibt es gar nicht. Exige uma mudança de identidade. Agora eu tenho um compromisso com essa pessoa. Also es muss eine Identitätsveränderung geben, weil ich habe jetzt eine Verpflichtung mit einer Person. E essa pessoa tem um compromisso comigo. Und diese Person hat auch eine Verpflichtung mit mir. Casamento é um contrato. Und es ist wie ein Vertrag. Die Ehe ist ein Vertrag. E quando nós estamos com o Senhor, Und wenn wir mit dem Herrn sind, nós temos uma relação com o Senhor da haben wir auch eine Beziehung mit dem Herrn, que exige a nossa mudança. wo wir eine Veränderung erleben müssen. Exige renúncia. Und wir müssen einiges verlassen. Não tem como nova identidade se renunciar. Wir können nicht eine neue Identität bekommen, wenn wir nichts verlassen. E quanto mais intimidade
com o Senhor, mais mudança. Und wenn wir mehr und mehr eine Beziehung mit dem Herrn haben, mehr Veränderung werden wir erleben. Quanto mais intimidade com o Senhor, mais renúncia. Und je mehr Intimität wir mit dem Herrn haben, mehr werden wir zurücklassen. Você pode estar pensando, Ricardo, eu já renunciei demais. Da wirst du schon sagen, Ricardo, ich habe schon so viel gelassen. Eu quero falar algo sério para você. Aber ich möchte was ganz Ernstes dir sagen. Você vai renunciar mais ainda. Du wirst noch mehr verlassen. Se você quer mais intimidade com o Senhor, você vai renunciar mais ainda. Wenn du mehr Intimität mit Jesus oder mit dem Herrn hast, dann wirst du noch mehr verlassen. Aprenda a ceder. Also deswegen musst du es lernen, nachzugeben. Aprenda a largar suas vontades de lado para fazer a vontade de Deus. Du musst deinen Willen zur Seite legen und musst den Willen Gottes ausüben. Não existe nenhum homem ou mulher de Deus hoje ou antigamente Es gibt keine Frau oder Mann Gottes, die früher gelebt haben oder heute leben, que não tenham largado as suas die vontades. nicht ihren Willen zurückgestellt haben. E eu só consigo seguir a Deus Ich kann Gott nur nachfolgen, quando eu nego a mim mesmo. wenn ich mich selbst verleugne. É difícil, Es ist schwierig, não é fácil, es ist nicht leicht, porque o nosso ego fala, a nossa carne weil fala, unser Ich, unser Ego, unser Fleisch spricht laut. a nossa vontade ela fala muito Unser forte. Wille, der spricht sehr laut. Às vezes a gente tem vontade de falar umas verdades para aquelas pessoas, Manchmal hat man Lust, da so richtig die Meinung zu sagen, ou só eu que tenho. oder habe ich nur das? Mas a palavra perdoa Aber e abençoa. das Wort sagt, wir vergeben und wir segnen. É mudança interna. Es ist eine innere Veränderung. Às vezes a gente chora por causa dessa mudança, Und manchmal weinen wir, weil diese Veränderung da geschieht. porque a carne não quer mudar. Weil das Fleisch möchte nicht sich verändern. Ela quer manter a sua posição. Sie möchte ihre Haltung einhalten. Mas quando nós alimentamos o nosso espírito, Aber wenn wir unseren Geist nähren, ele sobrepõe sobre a nossa carne. dann ist er höher als unser Fleisch. E ele consegue, o espírito, baixar aquela vontade da carne, botar para baixo. Und der Geist kann dann das Fleisch runterdrücken. Mas isso tudo é um processo. Aber das ist ein Prozess. Ninguém recebe a Cristo, recebi a Cristo, e já está mudado, tô não, é todo um Es processo. gibt keiner, der jetzt hier Jesus angenommen, schon alles verändert. Nein, das ist ein E esse Prozess. processo, eu vou dizer, não sei se é uma boa notícia ou uma má notícia, Ich kann dir eine gute und eine schlechte Nachricht geben über diesen Prozess. ele não para. Dieser Prozess hört nicht auf. Até Jesus voltar, nós Bis estamos nesse processo. Jesus zurückkommt, sind wir in diesem Prozess drin. Ficou feliz com a notícia? Bist du froh über diese Nachricht? Não, é uma boa notícia, puxa, então amém, estou nesse processo, amém. Naja, ist gut, eine gute Nachricht. Ich bin jetzt im Prozess. Né? Mas também requer de nós humildade. Aber dafür brauchen wir Demut. E a humildade ela é difícil de adquirir. Und die Demut ist sehr schwierig zu erlangen. Onde há orgulho não existe humildade. Weil wo es Stolz gibt, da gibt es keine Demut. Muitas pessoas que eu conheço, não, eu já sei disso, já sei dessa palavra, já escutei isso muitas vezes, isso é Es gibt orgulho. ja einige Menschen, wo ich begegne, die sagen, ich habe das schon gehört, ich weiß das schon, das ist der Stolz. Essa palavra de novo, já ouvi várias vezes. Schon wieder dieses Wort, das habe ich schon so oft gehört. Lucas 5 eu já li 100 vezes. Lukas 5 habe ich schon über 100 Mal gelesen. Tudo isso ainda é a carne falando alto. Das ist das Wort, das Fleisch, das da redet. Orgulho. Der Stolz. E quando existe orgulho é mais dolorido. Und wenn es Stolz gibt, dann tut es noch mehr weh. O processo é mais dolorido. Der Prozess schmerzt dann mehr. Amém? Amen. Então aqui é como Pedro, ele soube negar a si mesmo e seguir uma palavra de Jesus. Deswegen Petrus, konnte sich selbst verleugnen und konnte Jesu nachfolgen, oder das Wort Jesu nachfolgen. E quando nós renunciamos isso, nós vamos ver as maravilhas de Deus na nossa vida. Und wenn wir das tun, dann werden wir die Wunder Gottes in unserem Leben erleben. Por mais louco que pareça ser. Auch wenn es sehr verrückt aussieht. Mas nós vamos ver a glória de Deus na nossa vida. Aber wir werden die Herrlichkeit Gottes in unserem Leben sehen. Mas uma coisa que eu tenho percebido na igreja atual, na igreja no mundo, Aber was ich jetzt so in der Kirche, in der Gemeinde, in der ganzen Welt beobachtet habe,
Muitas igrejas têm perdido a sua identidade com Cristo. Viele Gemeinden haben ihre Identität mit Jesus verloren. Mas como vai perder uma identidade? Aber wie verliert man denn eine Identität? Quando ela começa a querer agradar aos homens em vez de Deus. Wenn sie anfängt, den Menschen gefallen zu wollen und mehr den Menschen gefallen zu wollen als Gott. A maior falha de uma igreja é fazer culto para os homens. Das größte Fehler einer Gemeinde oder einer Kirche ist, einen Gottesdienst für die Menschen Em zu vez de machen, Deus, para Deus. anstatt für Gott zu tun. Ela perde completamente a sua Sie identidade. verliert ihre Identität. E a voz profética que estava sobre ela, ela não escuta a voz profética. Und sie hört dann nicht mehr dieses prophetische Wort mehr, Porque ela cai numa obsessão de agradar os homens. weil sie wird dann so besessen, in dem Menschen Gefallen zu tun. Ela cai numa obsessão de encher o templo. Und sie möchte so gerne die Gotteshäuser füllen. Encher templo, encher igreja é muito fácil. Das ist einfach, Gotteshäuser oder Kirchen zu füllen. Cuidar de pessoas é difícil. Aber die Menschen zu begleiten, das ist schwierig. Nós podíamos encher esse templo todas as vezes aqui. Wir könnten hier das hier alles vollbringen. É só chamar homens famosos. Wir können ganz berühmte Menschen Gottes hier holen. Isso é marketing. Das ist eine Art von Marketing. Mas só que Deus não precisa de marketing. Aber Gott braucht kein Marketing. O Espírito Santo, ele simplesmente ele é. Ele é. Der Heilige Geist, er ist einfach, er ist. Ele é a manifestação. Er ist die Offenbarung. Quando nós estamos numa igreja que ora de joelhos, a gente vê o sobrenatural acontecer. Wenn wir hier eine Gemeinde sind, die auf Knien betet, dann werden wir das Übernatürliche Gottes erleben. Isso é a igreja primitiva. Das war so wie in der primitiven Gemeinde, in der ersten Gemeinde. Não tinha marketing. Da gab es kein Marketing. Não tinha YouTube, não Da tinha gab es Facebook, kein Facebook, kein YouTube, não tinha WhatsApp. kein WhatsApp. Mas o poder de Deus era manifestado no meio do povo de Deus. Aber die Macht Gottes, die hat sich da so offenbart zwischen dem Volk. E quanto mais era perseguida, mais ela crescia. Und je mehr sie verfolgt wurden, mehr kam dazu. Ela não perdia a sua identidade. Und sie hat ihre Identität nicht verloren. É fácil perder a Es identidade. ist einfach, die Identität zu verlieren. É fácil sair do foco de Es Deus. ist einfach, aus dem Fokus Gottes zu kommen. Porque Deus ele fala algo para nós, Weil Gott redet, sagt etwas zu uns, mas a circunstância não é favorável. aber die Umstände, die sind nicht gut. Aí a nossa emoção entra. Mas espera aí, eu não estou entendendo. Essa situação tá uma catástrofe, essa situação. Und dann sprechen unsere Emotionen und sagen, das ist eine Katastrophe, diese Situation. Aí nós saímos do propósito de Deus quando a gente tenta agir da nossa maneira. Und dann sind wir außerhalb des Vorhaben Gottes, weil wir dann es versuchen zu lösen nach unserer Art. A gente praticamente diz para Deus: Deus, isso que o Senhor falou é muito louco, eu não estou entendendo nada, eu vou agir da minha maneira. Das ist so wie jetzt wir sagen zu Gott, Gott, was du da gesagt hast, es klingt so verrückt, ich werde es so nach meiner Art machen. Quer ver um exemplo na Bíblia? Wir wollen hier ein Beispiel sehen in der Bibel. Não era propósito nenhum de Deus do povo ficar 40 anos no deserto. Não era Es war plano de nicht Deus. der Plan Gottes, dass die Menschen da, dass das Volk Gottes jetzt 40 Jahre in der Wüste sein sollten. E a palavra diz que eles ficaram por causa de incredulidade e desobediência. Und das Wort Gottes sagt, sie sind in der Wüste 40 Jahre geblieben, weil sie nicht geglaubt haben und sie waren nicht gehorsam. Caminho que durava 11 dias. Eigentlich hätten sie das alles in 11 Tage Ficou durchqueren können. 40 anos rodando no deserto. Und dann sind sie 40 Jahre da immer umhergegangen. Ok, Deus supriu. Gott hat bewahrt, ja. Deus supriu, Deus deu. A roupa não estragava. Die Klamotten, die wurden nicht kaputt, die gingen nicht kaputt. Mas aquele povo não entrou em Canaã. Aber dieses Volk, das durfte Kanaan nicht sehen. Nem Moisés. Auch nicht Moses. Somente Josué e Caleb. Nur Kaleb und Josua. Não perderam a voz profética do Senhor. Weil Josua und Kaleb, die haben das
prophetische Wort von Gott behalten. Eles ficaram ali 40 anos, Sie waren da 40 Jahre auch. sabendo que o local deles não era no deserto, mas Sie, em Canaã. Sie wussten, dass ihr Platz nicht die Wüste war, sondern Kanaan, Porque eles tinham uma voz profética. weil sie hatten dieses prophetische Wort. Vocês vão herdar Canaã. Ihr werdet Kanaan erben. Vocês vão destruir os gigantes. Ihr werdet die Riesen da besiegen. Não importa o que acontecer, mas vocês vão destruir esses gigantes. Es ist egal, was passiert, aber ihr werdet diese Riesen besiegen. E vocês vão tomar posse dessa terra. Und ihr werdet dieses Land einnehmen. Porque Canaã pertence a Weil vocês. Kanaan gehört euch. Mas vocês têm que ir lá para tomar posse dessa terra. Aber ihr müsst da hingehen und ihr müsst es einnehmen. Quem vai puxar a espada somos nós, não é Deus. Also wer das Schwert ziehen wird, das sind wir, nicht Gott. Mas Ele está conosco. Aber er ist mit uns. Amém? Amen. E Josué e Caleb tomaram posse daquilo que eles tinham. Und Josua und Kaleb, die haben das eingenommen, haben das in Anspruch genommen, das, was sie hatten. Outro exemplo, Davi. Und noch ein anderes Beispiel, das ist David. Menino Davi, Der kleine Junge David, derrubando Golias. der Golias besiegt hat. Ele foi numa palavra profética. Er ist auch durch ein prophetisches Wort dahin gegangen. Golias disse para Davi: Eu vou te destruir, eu vou te arrebentar. Golias hat zu David gesagt, ich werde dich vernichten, ich werde dich ganz stechen oder weiß ich. Mas Davi fala: Eu vou em nome do Senhor dos Exércitos. Aber David sagt, ich komme in dem Namen des Herrn E eu vou arrancar sua cabeça und hoje. ich werde heute deinen Kopf abtrennen. Olha a diferença. Monstro de 3 metros, mais de 3 metros de altura, e garotinho. Stellt euch vor, so ein Riese mit fast 3 Meter hoch und dann so ein kleiner Junge. E uma única pedra Und ein certeira na testa do gigante, ele cai. einziger kleiner Stein, der hat dann diese Stirn getroffen und er ist dann umgefallen. Vai explicar isso, não tem como explicar. Können wir das erklären? Nein, das können wir nicht erklären, Isso é mover profético. weil das ist eine prophetische Bewegung. Você entende, quando nós estamos no mover profético, os caminhos são encurtados, a gente perde menos tempo? Also wenn wir in einem prophetischen Vorhaben sind, dann sind die Wege kürzer. Essa é a diferença Das ist der Unterschied. da promessa, da profecia, Das ist der Unterschied zwischen einer Prophezeiung, para o cumprimento da profecia. Zwischen der Prophezeiung und die Ausführung einer Prophezeiung. Sabe o que está no meio? Was ist dazwischen? A nossa posição diante da profecia. Das ist unsere Haltung gegenüber dieser Prophezeiung. A minha posição, se eu creio ou eu não creio. Ob ich jetzt glaube oder nicht glaube. Esse tempo vai ser a minha posição. Diese Zeit ist meine Haltung. Porque Deus, ele já liberou sobre você profecias. Weil Gott hat schon über dich Prophezeiungen rausgegeben. Essa igreja está debaixo de uma autoridade profética. Diese Gemeinde ist auch unter einer prophetischen Vollmacht. A sua família está debaixo de uma autoridade profética. Deine Familie ist auch unter einer prophetischen Vollmacht. O seu ministério está debaixo de um mover profético. Dein Dienst steht auch unter einer prophetischen Vollmacht. Agora, o cumprimento disso vai ser a sua posição mediante a profecia. Die Erfüllung wird davon abhängen, wie du deinen Standpunkt einnimmst. Amém? Amen. O quanto você está disposto a renunciar? Wie viel willst du zurückstellen oder verleugnen? Ao quanto que nós estamos dispostos a mudar? Wie viel wollen wir uns verändern? Porque o mover profético tem tudo a ver com a nossa identidade em Cristo. Weil diese prophetische Bewegung, die hat viel damit zu tun, wie unsere Identität in Jesus ist. Porque os apóstolos fizeram tudo aquilo que eles fizeram. Warum haben die Apostel das alles ausgeführt, was sie getan haben? Se a gente lê o livro dos Atos dos Apóstolos, a gente fica sem fôlego. Also wenn man jetzt so die Apostelgeschichte liest, dann kommt man schon fast außer Atem. É poder de Deus. Mover de Deus. Eine richtige Vollmacht Gottes dort. Porque foram feitos por homens que sabiam quem eles eram em Deus. Weil das wurde ausgeführt durch Menschen, die wussten, wer sie in Gott waren. E grande poder
que é manifestado dentro de nós. Und das ist eine große Macht, die in uns sich erfüllt oder freigegeben wird. Quando eu sei quem eu sou em Deus, Wenn- nada me abala, Wenn ich weiß, wer ich in Gott bin, dann wird mich nichts erschüttern. nada me assusta. Nichts wird mir Angst machen. Ah, então eu sou super-homem? Não, Nein, dann bin ich vielleicht ein Supermensch? Nein, porque eu sei que aquele que está em mim é maior do que está no mundo. das ist, weil ich weiß, derjenige, der in mir ist größer als der in der Welt ist. Então eu não vou temer as coisas do mundo, eu não vou temer. Deswegen werde ich keine Angst haben vor den Sachen der Welt. Eu não vou temer o homem, Ich werde mich nicht vor dem Menschen fürchten, porque o nosso Deus está conosco weil unser Gott, der ist mit uns, bei uns. até a consumação dos séculos. Ele está conosco. Bis zum Ende der Zeiten ist er bei uns. A gente não tem, eu digo até, o direito de entrar no desespero. Desespero não vem do Senhor. Wir haben überhaupt kein Anrecht, uns zu verzweifeln, weil das kommt nicht von Gott. E muitos de nós entramos no desespero. Und oft werden viele von uns verzweifelt. Muitos, a gente entra no desespero da preocupação, da ansiedade. Sie fangen dann an, sich zu besorgen und sie fangen dann an, tiefe Sorge zu haben. Ou só acontece comigo? Oder geschieht das jetzt nur mit mir? Nós temos as nossas crises, sim. Wir haben klar unsere Krisen. Nós temos os nossos medos, sim, Wir as haben nossas unsere dúvidas. Ängste, unsere Zweifel auch. Mas algo nos consola, que é a palavra de Deus. Aber Ela nos consola. es gibt das Wort Gottes, das tröstet uns. E ela nos mostra que o Senhor, o nosso Criador, Ele está conosco. Und sie zeigt, das Wort Gottes zeigt, dass der Herr, der Schöpfer, der ist bei uns. E em nós. Und er ist auch in uns. Eu ouvi algo muito interessante Ich habe was ganz Interessantes gesehen. de pastor Habe ich gehört von einem Pastor. na semana passada. Also das war letzte Woche. E ele falou, ele dizendo, eu imagino quando eu for para o céu, vou conversar com Abraão, vou conversar com Enoque. Ele fazendo uma brincadeira. Er hat gesagt, also ich stelle mir so vor, wenn ich in den Himmel ankomme, dann werde ich mit Abraham sprechen und mit den Enoch. Eu tenho muitas perguntas para eles. Weil ich will ihn so viel fragen. Ele disse, Und hat er gesagt, e eles também vão ter perguntas para nós. und sie werden uns auch Fragen stellen. Eles vão chegar para a gente. Sie werden uns- Ele fantasiando. Er fing dann an, sich so hineinzusteigern und hat gesagt, Como é ter Deus dentro de wie vocês? ist das denn, eigentlich Gott in euch zu haben? Porque o Espírito Santo não habitava neles. Weil damals war der Heilige Geist nicht in ihnen. O Espírito Santo habita em nós. Er ist in uns. Amém? Entendeu a diferença? Könnt ihr den Unterschied da feststellen? O Espírito Santo, somos a habitação do Espírito Santo. Wir sind die Wohnung des Heiligen Geistes. Eles não tiveram Und isso. das hatten die nicht damals. E foram homens de Und Deus. sie waren Männer Gottes. Abraão era íntimo de Deus. Abraham, er war sehr Freund mit Gott. Enoque foi trasladado. Und Enoch, da wurde einfach nur emporgehoben. O que eu posso falar de Elias, Eliseu? Und was kann ich von Elisa und Elias sagen? Davi, que moveu o coração de Deus. Und David, der das Herz Gottes anrührte. Mas todos esses, o Espírito Santo não habitava neles. Aber in allen denen war der Heilige Geist gar nicht in ihnen. Mas em você o Espírito Santo habita. Aber in dir, da ist der Heilige Geist. O reino de Deus está em nós. Das Reich Gottes ist in uns. Lucas capítulo 17. Das ist Lukas 17. O reino de Deus habita em nós. Das Reich Gottes, das wohnt in uns. Nós somos a manifestação do reino. Wir sind die Ausübung oder der Ausdruck des Reiches. Já viu coisa tão mais poderosa do que essa? Gibt es etwas Mächtigeres als dieses? Você está lá no McDonald's. Du sitzt da bei McDonald's. Quem gosta de Wer McDonald's? mag McDonald's? Quem gosta de Burger King? Wer mag Burger King? Ou prefere pizza? Oder vielleicht Pizza? Amém.
Aonde você está sentado lá no McDonald's, no Burger King, na sua pizza, você é a manifestação do reino de Deus. Da, wo du sitzt, bei Burger King, McDonald's oder Pizza Hut oder so, da bist du die Ausübung oder die Offenbarung des Reich Gottes. Você está andando com a sua esposa ou com seu esposo à margem do rio. Du gehst spazieren mit deinem Ehemann oder deiner Ehefrau am Ufer des Flusses. Vocês são a manifestação do reino de Deus ali naquele local. Da, an diesem Ort seid ihr die Offenbarung des Reich Gottes. Isso é muito poderoso. Das ist sehr mächtig. Mas às vezes a gente, mas como? Aber Como que manchmal sagen wir, funciona? ja, wie funktioniert das denn? Simplesmente funciona. É assim. Einfach, es funktioniert. Es ist so. A palavra diz isso. Das Wort sagt es so. Aquele que se une ao Senhor Derjenige, der sich mit dem Herrn vereint, é um só espírito com Ele. ist in ein Geist nur mit ihm. Um só. Ein Geist. 1 Coríntios capítulo 6, versículo 17. 1. Korinther 6, 7. Assim como o homem se junta com a sua esposa, é uma só carne. Wie der Mann mit seiner Frau sich vereinte, sind sie ein Fleisch. Aquele que se une ao Senhor é um só espírito com Ele. Derjenige, der sich mit dem Herrn vereint, ist ein Geist mit ihm. Por isso que nós somos a noiva de Cristo. Deswegen sind wir die Braut Jesu. Estamos aguardando com expectativa o casamento, as bodas. Wir warten sehnlichst auf die Hochzeit. Aleluia. Aleluia. E quando Deus ele nos dá essa nova identidade, essa identidade ela é formada gradativamente dentro de nós. Und diese neue Identität, die wird so allmählich in uns geformt. Mas muitos ainda querem seguir uma religião. Aber es gibt noch einige, die einer Religion nachfolgen wollen. Qual é a sua religião? Welche ist deine Religion? Eu sou evangélico. Ich bin Eu evangelisch. sou religioso. Ich bin sehr religiös. Sexta-feira eu tô lá religiosamente na Ich igreja. bin jeden Freitag da in der Gemeinde. Ou domingo de manhã eu tô religiosamente. Sonntags morgens bin ich immer in der Kirche. Eu posso até dormir na igreja, mas eu tô lá Ich religiosamente. kann auch in der Kirche schlafen, aber ich bin jeden Sonntag da. Eu posso não entender nada que o pastor está falando, mas eu tô lá Ich religiosamente. verstehe nicht, was der Pastor sagt, aber ich bin da jeden Olha a Sonntag. minha carteira de membro, ó. Oh, hier ist mein Mitgliedsausweis. Tem a minha foto, sou eu. Hier ist mein Foto, das bin ich. Sou religioso. Ich bin religiös. As pessoas ainda insistem em viver uma religiosidade. Es gibt Menschen, die wollen eine Religion leben. Mas Cristo, religião, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Christus und Religion hat nichts miteinander zu tun, Porque a religião, ela quer nos definir segundo rótulos e obras. weil die Religion, die macht eine Identifizierung über uns durch Werke. Mas só que somos definidos segundo uma palavra profética de Deus. Aber wir werden definiert durch ein prophetisches Wort von Gott. O que Jesus disse para Was Pedro? hat Jesus zu Petrus gesagt? Pedro, o que você diz de mim? Petrus, was sagst du von mir? Ah, tu és o Messias, Ja, o du bist Cristo. der Messias, der Christus. Não foi carne nem sangue que te revelou, mas foi o próprio Espírito de Deus. Das war nicht Blut und das war nicht Fleisch, der das offenbart hat, sondern der Geist E Gottes. digo que tu és Pedro. Und dann sage ich, du bist E Petrus. sobre essa rocha eu edificarei a minha igreja. Und über diesen Felsen werde ich dann meine Gemeinde bauen. Aleluia. Amen. Quando reconhecemos a Cristo, Ele revela a nossa identidade. Wenn wir wenn wir dem begegnen, dann offenbart er unsere Identität. Aleluia. É como o céu se abre para nós. Quando a gente reconhece a Cristo, o céu se abre para nós. Und wenn wir Christus erkennen, eröffnet sich der Himmel für uns. Mas a religião, ela quer baixar o nosso nível Aber die Religion, die möchte unser Niveau runterschrauben através de rótulos. durch Vorgaben. Quer ver um exemplo da mulher adúltera? João capítulo 8. Wir können das über diese Ehebrecherin in Johannes 8 lesen. Ela era, pela lei mosaica, ser apedrejada. Estava certo. Sie sollte, nach dem Gesetz von Moses, sollte sie eigentlich gesteinigt werden. Das war Os richtig. fariseus tentaram aí
fazer uma pegadinha, enganar Jesus. E agora, o que a gente faz? Also sie wollten dann, die Pharisäer, die wollten dann Jesus so ein bisschen ja, wissen, was meint und haben ihn gefragt. Aí Jesus ele fala, quem nunca pecou, que atire a primeira pedra. Quem nunca fez nada de errado, atire a primeira pedra. Und da hat Jesus gesagt, wer nie gesündigt hat, der kann den ersten Stein werfen. E cada foi jogando sua pedra no chão. Und jeder, der den Stein in der Hand hatte, der hat ihn runterfallen lassen. E a mulher ficou assustada. Eu não vou ser apedrejada. Da hat die Frau sich gewundert, werde ich nicht gesteinigt werden? E Jesus olha para ela, nem eu te condeno. Und da sagt Jesus zu ihr, ich werde dich auch nicht verurteilen. Vai e não peques mais. Geh und sündige nicht mehr. Agora, se fosse uma pessoa religiosa Aber wenn falando, es eine religiöse Person jetzt gewesen wäre, não pecas mais. du sündige nicht mehr. Mantenha sua vida no altar. Du musst dein Leben vorm Altar haben. Aí eu não vou te condenar. Und dann werde ich dich nicht verurteilen. A religião ela muda. Die Religion, die bringt eine Veränderung. Ela muda o propósito de Deus. Sie verändert das Vorhaben Gottes. E quem vive numa religião precisa de libertação. Und wer in einer Religion lebt, der muss befreit werden. Amém? Amém mesmo? Amen. Amém. Amém. Porque existe um espírito de religiosidade. Agora falando sério, existe um espírito de religiosidade. Weil wir können davon sagen, es gibt auch einen Geist der Religiosität. E esse espírito ele bloqueia a vontade de Deus numa igreja. Und das ist dieser Geist, der blockiert den Willen Gottes in einer Gemeinde. Ele bloqueia o mover do Espírito Santo. Er blockiert die Bewegung oder das Handeln des Heiligen Geistes in einer Gemeinde. E nós não podemos aceitar no nosso meio esse espírito. Und diesen Geist, den können wir in unserer Mitte nicht zulassen. Porque o que habita em nós é o Espírito Santo. Weil wer in uns wohnt, ist der Heilige Geist. E nós somos livres através de Jesus Cristo. Und wir sind frei durch Jesus Christus. Nós somos justificados através da nossa fé. Wir sind gerecht durch unser Glaube an Jesus. Não através das nossas obras. Nicht durch unsere Werke. Não através do que eu faço para merecer. Nicht durch das, was ich tue, das zu verdienen. Porque a religião é baseada no homem. O que eu Weil faço para merecer? Die Religion, die basiert sich auf den Menschen und was tue ich jetzt, das zu verdienen. Mas a graça de Deus é baseada no que Jesus fez por mim e por você. Aber die Gnade Jesu basiert sich auf das, was Jesus schon getan hat für uns. Sabe o que ele fez ali na cruz por você? Was hat für dich am Kreuz getan? Ele levou todo o pecado, toda a culpa, toda a doença, ele levou ali na Hat die cruz. ganze Sünde, die ganze Krankheit und die ganze Last hat dorthin genommen. Am Não Kreuz. tem como me libertar de um pecado sozinho. Precisamos de Jesus, somente Ele. Wir können uns nicht von einer Sünde alleine trennen. Wir müssen Jesus dafür haben. Não é na nossa força, Wir können es nicht durch unsere Kraft, mas através da cruz de Cristo aber durch das Kreuz Jesu. que recebemos a cura e a libertação. Da empfangen wir die Heilung und die Befreiung. Aleluia! Amen. Muitos querem viver isolados do mundo, Viele wollen isoliert von der Welt leben, como se isso fosse uma solução. als wenn es so die Lösung wäre. Eu não vou me contaminar com o mundo. Ich werde mich nicht mit der Welt anstecken. Eu vou me mudar para a montanha. Ich werde da zum Berg ziehen. Não vou ter internet nem televisão. Ich werde kein Fernseher haben, auch kein Internet. Só uma espingarda para poder caçar. Ich werde nur eine Flinte haben, damit ich jagen kann. Isso não é nem do propósito de Deus Das ist nicht das Vorhaben Gottes. e nem é a solução. Und das ist auch nicht die Lösung. Porque em João, capítulo 17, a oração de Jesus, Weil in Johannes 17, da ist das Gebet Jesu. Jesus ora para Deus e diz assim: Senhor, eu não peço que os tire do mundo, mas que os livre do mal. Da sagt Jesus zu Gott, nehme sie nicht von der Welt weg, aber befreie sie von dem Bösen. Nós não estamos aqui para ser contagiados, mas para influenciar. Wir sind nicht hier, Amen. angesteckt zu werden, sondern wir müssen
beeinflussen. Nós estamos aqui para influenciar as pessoas no seu trabalho. Wir sind hier auf unseren Arbeitsstellen, die Menschen zu beeinflussen. Estamos aqui para influenciar as pessoas na sua casa, no seu bairro. Wir sind hier, um Menschen in deinem Heim, in deinem Stadtteil zu beeinflussen. E o que nós estamos fazendo nessa resposta Und profética? was tun wir? Reagieren wir auf diese über das prophetische Wort? Porque Deus ele tem um propósito, tem um plano na vida de cada um aqui, cada um. Weil Gott hat einen Plan für jeden Einzelnen hier. Ele já traçou um plano na vida de cada um. Hat schon einen Plan für jeden Einzelnen hier. E nós respondemos a Deus com nossas atitudes. Und durch unsere Handlungen reagieren wir auf Gott oder antworten wir auf ihn. Agora a pergunta, o que nós estamos fazendo? Und jetzt fragen wir, was tun wir gerade? Ah, mas eu não escuto a Deus. É difícil Ich escutar höre Deus. aber sehr schwer Gott. Sabe por que não escuta Deus? Weißt du, warum man nicht Gott hört? Porque a voz de Deus vai de encontro à sua vontade. Weil die Stimme Gottes, die ist in deinem Wollen, in deinem Willen. E tudo que é contra a minha vontade eu não quero ouvir. Und also ist gegen meinen Willen. Und alles, was gegen meinen Willen ist, das will ich nicht hören. É por isso que a pessoa não escuta Deus. Deswegen hört der Mensch Gott nicht. Porque a verdade ela lixa. Weil die Wahrheit, die schleift. A verdade dói. Und sie tut auch weh. A verdade machuca. Sie verletzt. Mas abre portas. Aber öffnet auch Türen. É preferível ter a verdade dentro da igreja do que a paz. Es ist besser, die Wahrheit in der Gemeinde zu hören, als Frieden. Nem sempre a paz é a verdade. Nicht immer ist der Frieden die Wahrheit. A paz pode significar comodismo. Weil der Frieden, der kann heißen auch, dass man in seiner Komfortzone ist. Ah, eu não vou falar a verdade para não causar confusão. Ich werde nicht die Wahrheit sagen, sonst gibt es da irgendwie so einen Streit. Quer ser perseguido? Möchtest du verfolgt werden? Fala a verdade. Sage die Wahrheit. Você vai arrumar vários adversários. Du wirst wirklich, viele Gegner werden sich erheben. Mas logo ela, a minha amiga, tanto tempo, Aber sie war doch meine Freundin, so lange meine Freundin. falou a verdade. Ja, du hast die Wahrheit gesagt. O melhor amigo não é aquele que fala, concorda sempre. Also der beste Freund ist nicht derjenige, der immer ja sagt. O melhor amigo é aquele que diz, não, você está errado. Der beste Freund ist derjenige, der sagt, nee, also hier liegst du falsch. Não concordo com a sua decisão. Ich stimme nicht mit deiner Entscheidung überein. Isso é um ótimo amigo e amiga. Das ist ein guter Freund oder gute Freundin. Mas às vezes isso machuca. Aber manchmal verletzt das. Mas é necessário para o nosso crescimento. Aber es ist wichtig für unseren Wachstum. Então não adianta, amados, se isolar. Deswegen lohnt es sich nicht zu isolieren. A verdade, ela vai prevalecer sempre. Die Wahrheit, die wird immer bestehen bleiben. E o que nós estamos respondendo para Deus? Und wie reagieren wir auf Gott? Nós escutamos a voz profética de Deus e o que nós estamos fazendo? Wir hören das prophetische Wort Gottes und wie reagieren wir dann? Isso é uma pergunta, não é para me responder, mas é para você com Deus. Das ist eine Sache, die du jetzt mit Gott klären kannst. Deus nos deu autoridade, Gott hat uns Vollmacht gegeben, nos deu graça, hat uns Gnade gegeben, nos deu sabedoria, hat uns Weisheit gegeben, nos deu saúde. hat uns Gesundheit geschenkt. E agora? Und jetzt? O avançar. Wie ist das Weitergehen? Porque pergunta para você, por que não estou avançando? Frage dich, warum komme ich nicht weiter? Por que eu não poderia fazer melhor? Warum könnte ich das nicht besser tun? Você pode perceber. Da kannst du das beobachten. Pode não ser hoje, mas amanhã ou na próxima semana. Es kann nicht heute sein, aber vielleicht morgen oder nächste Woche. Sempre no meio dessa sua resposta, Immer zwischen deiner Antwort vai ter algo dentro de você que você não quer renunciar. wird es etwas geben, was du nicht lassen möchtest. Sempre. Immer. O que bloqueia a vontade de Deus na nossa vida é a nossa vontade. Was Gottes Willen in unserem Leben blockiert, ist unser Wille. Pedro ele podia falar, não vou. Petrus hätte sagen können, ja, ich gehe nicht. Estou muito cansado. Ich bin sehr müde. E estou irritado porque eu não peguei nenhum peixe hoje. Und ich bin sauer, dass ich keinen Fisch gefangen habe. Eu quero ir para casa dormir. Ich möchte jetzt nach Hause gehen und ich möchte schlafen. E não quero mais tocar nesse assunto. Und ich möchte auch nichts mehr davon hören.
Mas não, ele foi Nein, aber er ist hingegangen e fez uma pesca maravilhosa. und hat einen Riesenfang gemacht. Vocês entenderam a diferença? Habt ihr da den Unterschied bemerkt? Por isso, voltando àquele início, Deswegen, wieder zurück zum Anfang. quando eu encontro com Deus, algo eu vou perder. Wenn ich Gott begegne, werde ich etwas verlieren. Aleluia, mas vou ganhar muita Aber ich coisa. werde sehr viel Halleluja. bekommen. Portas vão se abrir. Es werden sich Türen öffnen. Porque quando eu nego a mim mesmo, Deus mostra o caminho dele. Segue por esse caminho, meu filho, aqui, ó. Wenn ich mich selbst verleugne, dann zeigt Gott seinen Weg und sagt er, hier, mein Sohn, geh hier längs. Eu estou contigo. Ich bin bei dir. As portas vão se abrir. Die Tore und die Türen werden sich öffnen. Porque está dentro do propósito de Deus. Weil das ist in dem Vorhaben Gottes drin. Por mais difícil que pareça Auch ser. wenn es so schwierig aussieht. Mas para Deus nada é impossível. Aber für Gott ist nichts unmöglich. Ainda mais quando estamos fazendo a vontade dele. Aber noch mehr, wenn wir seinen Willen tun. Aleluia. Halleluja. Quem lembra daquela passagem da multiplicação dos peixes e dos pães? Also wer sich da über die Vervielfältigung von den Fischen und den Broten erinnert, Foram duas na realidade. Uma delas, einmal, es gab zwei, eine von denen war, Jesus, ó, tem uma multidão aqui, a gente tem que alimentar esse pessoal. Jesus sagte, oh, hier gibt es Volk und die müssen wir jetzt füttern. Also Jesus fez assim, Essen se geben. vira aí, ó. Ihr müsst das dafür sorgen. Aí tinham dois discípulos, Filipe e André. Und da gab es zwei Jünger, Philipp und Andreas. Filipe colocou logo impedimentos. Philippe, der hat gleich Hindernisse da gefunden. Isso é loucura, a gente precisava no mínimo 200 denários para alimentar Der essa hat gesagt, das ist multidão. verrückt, wir brauchen Minimum 200 Denare, um die hier alle satt zu bekommen. E não temos esse dinheiro. Und das Geld haben wir nicht. É aquela visão natural. Das ist der natürliche Blick. Tem algo errado, não tem como, é impossível. É a visão natural. Da gibt es ein Problem und da können wir das nicht sehen und können wir keine Lösung finden. É a famosa, não tem como resolver, acabou, não tem como. Und das ist der natürliche Weg. É para fazer jejum. Hätten sie vielleicht fasten sollen? Mas a ordem foi, alimenta o povo. A ordem não foi jejum. Aber der Befehl war nicht Fasten. Der Befehl sagte, gebe ihnen zu essen. Aí teve outro rapaz chamado André. Und dann gab es einen anderen junger Mann, der hieß Andreas. Pegou rapaz. Der hat noch einen anderen Jungen genommen. É rapaz que tinha 5 pães e 2 peixinhos. Der hatte 5 Brote und 2 Fische. Olha a inocência até de André. Also Andreas, der war so naiv. Olha, ele só tem 5 pães e 2 peixinhos. Não sei que, mas algo pode acontecer. Der hat gesagt, oh, der hat hier 5 Brote und 2 Fische. Ich weiß nicht, ob da was passieren kann. Você entendeu a chave que ele girou? Aber Pro milagre. Man kann sehen, wie der Schlüssel zum Wunder sich gedreht hat. O reino dos céus ele funciona a chaves. Das Reich Gottes funktioniert durch Schlüssel. A gente precisa girar as chaves. Und wir müssen diese Schlüssel umdrehen. E André girou essa chave. Und Andreas hat diesen Schlüssel umgedreht. Ele não sabia como ia acontecer. Ele só sabia que ia algo acontecer. Er wusste nicht, wie es passieren würde, aber er wusste, dass was passieren würde. Por isso que ele levou aquele rapaz. Und deswegen hat er diesen jungen Mann dahin gebracht. Tão pouco para uma multidão. Das war so wenig für eine Menschenmenge. Mas foi o suficiente para alimentar aquelas pessoas. Aber das war ausreichend, um die alle satt zu bekommen. Aleluia. Quando eu coloco minha expectativa no Senhor, wenn ich meine Erwartung dem Herrn bringe, não no homem, nicht auf den Menschen, não na circunstância, nicht auf die Umstände, eu vivo o sobrenatural. Dann lebe ich im Übernatürlichen. É essa a proposta de Deus para nós, que nós viemos viver no sobrenatural. Und das ist der Wille Gottes, dass wir im Übernatürlichen leben. Porque o reino de Deus não é natural. Weil das Reich Gottes ist nicht natürlich. Não tenta entender o reino de Deus de uma forma natural, que não é natural. Wir können mit unserem Verstand das Reich Gottes nicht verstehen. É sobrenatural. Es ist übernatürlich. Aleluia. Halleluja. E eu quero viver esse sobrenatural. Und das möchte ich leben. Eu anseio pelo sobrenatural. Ich
Ich sehne mich danach, nach Eu diesem Übernatürlichen. anseio pelo sobrenatural na Alemanha. Ich möchte das Übernatürliche in Deutschland sehen. Esse mover sobrenatural profético sobre as nossas vidas. Über diese prophetische Bewegung, über unser Aleluia. Leben. Você sabe de uma história da Alemanha, Es gibt eine Geschichte hier in Deutschland, há mais ou menos 100 anos atrás? die vor 100 Jahren geschehen ist. Aleluia, lá em Mülheim an der Ruhr. Das war eine eu Mülheim der moro. Ruhr, Aleluia. da wo ich wohne. Foi o primeiro mover pentecostal da Alemanha. Da war der erste Pfingstbewegung in Deutschland. Aleluia. A história diz que em Mülheim an der Ruhr, Oberhausen, mortos ressuscitaram. Die Geschichte sagt, dass in Mülheim an der Ruhr und in Oberhausen sogar Tote erweckt wurden. Aleluia. Halleluja. Sobrenatural na Alemanha. Das Übernatürliche in Deutschland. E o pastor Giuseppe, que eu conheço, um italiano, Und der Pastor Giuseppe, den ich kenne, das ist ein Italiener. há uns 30 anos atrás ele conheceu uma senhora que já estava bem velha, 30 anos atrás. 30 Jahre vorher hat er eine ältere Dame kennengelernt, die damals schon alt war. E essa senhora disse que estava num desses encontros que o morto ressuscitou. Und diese Frau erzählte, dass sie an diesem Treffen war, wo ein Toter auferweckt wurde. E ela disse que houve vários. Und er sagte, es gab viele. Aqui na Alemanha. Hier in Deutschland. Eu não estou falando de África ou Ásia, Es gibt aqui nicht, na es ist nicht Alemanha. Afrika oder Asien, es ist hier in Deutschland geschehen. É do propósito de Deus incendiar a Alemanha com o sobrenatural. Das ist der Wille Gottes, hier Deutschland wieder anzuzünden für das Übernatürliche. E nós somos essa resposta para Deus do sobrenatural. Und wir sind die Antwort von Gott für dieses Übernatürliche. Nós somos as mãos de Deus aqui na Wir Alemanha. sind die Hände Gottes hier in Deutschland. Nós somos os pés do Senhor Wir aqui sind na Alemanha. die Füße Gottes hier in Deutschland. Nós somos a voz de Deus aqui na Wir Alemanha. sind die Stimme Gottes hier in Deutschland. Você, eu quero dizer, você é a profecia de Deus. Du bist die Prophezeiung Gottes. Você entende que em cima de você tem uma expectativa, Auf dich liegt eine Erwartungshaltung. uma expectativa sobre a sua vida, Eine Erwartungshaltung über dein Leben. do profético ser realizado através das suas mãos, da sua boca e dos seus Die pés. Erwartungshaltung Gottes ist, dass durch deine Hände, durch deinen Mund die Erweckung geschieht. Não vamos deixar para amanhã o que nós podemos fazer hoje. Wir sollen das nicht für morgen lassen, was wir heute tun können. O momento é hoje. Die Zeit ist heute. Abra sua boca onde você estiver. Öffne deinen Mund dort, wo du dich befindest. Bota sua mão sobre o enfermo, ele vai ficar curado. Und lege deine Hand auf die Kranken, die werden geheilt werden. Declara libertação aonde você mora. Und spreche die Befreiung aus dort, wo du wohnst. Profetiza bênçãos no seu bairro, na sua cidade. Prophezeie Segnungen in deinem Stadtteil Profetiza aus. que Colônia pertence a Jesus. Prophezeie, dass Köln Gott gehört. Profetiza que Düsseldorf pertence a Jesus. Prophezeie, dass Düsseldorf Jesus gehört. Profetiza que o povo alemão pertence a Jesus. Prophezeie, dass das deutsche Volk Jesus gehört. E o que começou aqui há 500 anos atrás. Und das, was hier vor 500 Jahren angefangen hat, Esse é o ano da reforma, 500 anos. Jahr ist der Reformationsjahr. Hoje nós vamos ver junto com os alemães. Heute werden wir das zusammen mit den Deutschen erleben. Nós que somos estrangeiros. Wir als Ausländer, Nós vamos ver o sobrenatural de novo sobre a Alemanha. wir werden wieder das Übernatürliche über Deutschland sehen. Nós vamos dar essa resposta Wir profética. werden diese prophetische Antwort geben. Sem medo. Ohne Angst. Porque não é na minha força. Weil das ist nicht durch unsere Kraft. É na força do Senhor. Weil es ist in der Kraft des Herrn. Você vai responder às expectativas do Senhor. Und du wirst die Erwartung von Gott antworten. Você é instrumento na mão do Senhor. Weil du bist das Instrument Gottes hier. E nós vamos ver os endemoniados ficarem libertos. Und wir werden sehen, wie die Menschen von Dämonen befreit werden. Nós vamos ver os enfermos ficarem curados. Wir werden sehen, wie die Kranken geheilt werden. Nós vamos ver famílias restauradas. Wir werden sehen, wie die Familien wiederhergestellt E werden. nós vamos ver as pessoas entrando nessas portas Und wir sedentas de Jesus. werden Menschen sehen, die hier durstig reinkommen nach Jesus. Manda almas,
Senhor, manda mais almas. Herr, schicke mehr Seelen. Manda, Senhor, pessoas problemáticas. Schicke ganz viele problematische Menschen her. Manda as pessoas com depressão. Lass die Menschen mit Depression kommen. Porque todas serão curadas em Weil nome de alle werden Jesus. geheilt werden im Namen Jesu. Mande pessoas com problemas no casamento, Senhor. Schicke Menschen, die Eheprobleme haben. Porque os casamentos serão Weil die restaurados. Ehen, die werden wieder hergestellt werden. Mande pessoas na fase final da doença. Und schicke Menschen, die schon an Endstation sind in ihrer Krankheit. Porque o Senhor vai fazer uma nova história na vida dessas Weil du pessoas. wirst diese Geschichten wieder verändern. Aleluia. Halleluja. Nós somos instrumento, Wir aleluia. sind Gefäße Gottes. E nós vamos ver isso em nome de Und das Jesus. werden wir im Namen Jesu sehen. Esse é o momento. Das ist die Zeit. E esse momento chegou. Und diese Zeit ist E angebrochen. você faz parte dessa geração. Und du bist Teil dieser Generation. A geração apostólica e profética. Die Generation des Apostolischen und Prophetischen. A última geração Die letzte do Generation avivamento. von der Somos nós. Erweckung sind wir. Somos nós. Das sind wir. Somos nós. Das sind A wir. última geração. Wir sind die letzte Generation für die Erweckung. Aleluia. Feche seus olhos, vamos orar. Wir wollen beten. Aleluia, Senhor. Herr. Senhor, Deus, Tu és poderoso, Pai. Herr, du bist mächtig. E Tu faz grandemente mais do que nós pedimos ou pensamos. Und du machst viel mehr, als wir erwarten und was wir bitten. Deus, eu peço agora que Tu venhas fortalecer a cada um aqui, Senhor. Ich bitte, dass du jetzt jeden Einzelnen hier stärkst. Deus, tira o medo, a dúvida. Nehme jede Angst und jede Zweifel weg. Ó Deus, eu peço que Deus tire agora toda a doença do nosso meio. Ich bitte, dass du jede Krankheit jetzt hier mitten uns wegnimmst. A Tua palavra diz que mesmo aquele povo sendo desobediente no deserto, Auch das Wort sagt, wo die Menschen ungehorsam waren in der Wüste. não havia doença no meio deles. Da gab es keine Krankheit mitten denen. E aqui nós somos a igreja de Cristo. Und hier sind wir, die Gemeinde Jesu. E eu quero declarar numa voz profética Und ich möchte hier ein prophetisches Wort que não haja aussprechen, mais doença no nosso meio. dass es keine Krankheit mehr zwischen uns gibt. Nós não aceitamos. Das nehmen wir nicht an, O que Jesus já tirou weil Jesus hat es schon getragen. não pertence a nós. Das gehört nicht mehr uns. Senhor Deus, eu quero repreender agora todo espírito de incredulidade. Ich möchte jetzt jeden Zweifelgeist hier wegschicken, Porque nós entendemos que a incredulidade ela bloqueia o mover de Deus. weil der Unglaube, der blockiert den Willen Gottes. Jesus não realizou muitos milagres em Nazaré, Jesus hat nicht viele Wunder in Nazareth ausgeübt, porque as pessoas não criam nele. weil die Menschen, die glaubten nicht an ihn. Mas aqui é um povo que está sedento por ti, Jesus. Weil hier ist ein Volk, das es sehnt sich nach dir und Aqui é durstet nach povo dir. que está na tua busca, Senhor. Weil hier ist ein Volk, das dich sucht. Ó Deus, queremos mais do Senhor. Wir wollen mehr von dir, Herr. Queremos mais da tua glória Wir wollen aqui. mehr von deiner Herrlichkeit. A tua palavra diz que a unção de Deus remove o fardo e quebra o jugo. Weil das Wort Gott sagt, dass die Schwerlast wird weggenommen. E eu creio aqui hoje, Pai, cadeias estão sendo quebradas em nome de Ich glaube, dass Jesus. hier heute Ketten gebrochen werden. O poder do maligno está sendo quebrado hoje em nome de Jesus. Weil heute wird die Macht des Feindes wird gebrochen. Porque a palavra diz que as portas do inferno não prevalecerão contra nós, Weil que somos a das igreja. Wort sagt, dass die Toren der Hölle können nicht mehr bestehen gegen Gott. Ó Deus, queremos usar as chaves que foi nos dada, Wir wollen die Schlüssel einsetzen, die wir bekommen haben. as chaves da autoridade do reino. Das sind die Vollmachtsschlüssel vom Reich Gottes. De tudo que é ligado na terra é ligado nos céus. Alles, was in der Welt gebunden wird, wird auch im Himmel E gebunden. tudo que é desligado na terra também é desligado nos céus. Alles, was getrennt wird auf der Erde, wird auch im Himmel getrennt. Deus, eu quero orar pelas famílias aqui, Ich Senhor. möchte hier für die Familien beten, Deus, haja restauração nos casamentos. dass es hier Wiederherstellungen gibt in den Ehen. Eu não sei o que está acontecendo, mas eu sei que o Senhor está agindo. Ich weiß nicht, was passiert, aber ich weiß, dass du handelst. Restaura esses casamentos. Dass diese Ehen wiederhergestellt werden. Restaura esta família. Dass die
Familien wiederhergestellt werden. Traga os filhos de volta para tua casa, Senhor. Bringe die Kinder wieder zurück zu deinem Haus. Aqueles que estavam cantando aqui e estão lá fora, traga de volta, aleluia. Diejenigen, die hier gesungen haben, die sollen wieder herkommen im Namen Jesu. Coloca o teu fogo nesses corações. Zünde dein Feuer in ihren Herzen an. Ó Deus, eu quero orar por aqueles que estão desanimados. Ich möchte beten für diejenigen, die entmutigt sind. Deus, dá um sopro de avivamento nessas pessoas. Dass du, Herr, ein Hauch der Wiedererweckung über sie kommt. Sopro de avivamento sobre a sua vida em nome de Jesus. Ein Hauch der Erweckung über dein Leben. Sopro de motivação para a sua vida. Ein Hauch der Motivation über dein Leben. Sopro de coragem para a sua vida. Ein Hauch der Kühnheit über dein Leben. Aleluia, eu quero dizer que você vai ver coisas que você nunca viu. Ich werde sagen, du wirst Sachen sehen, die du nie gesehen hast. Porque Deus vai te usar poderosamente. Weil Gott wird dich so gebrauchen, vollmächtig. Você é a profecia de Deus. Weil du bist die Prophezeiung Gottes. Aleluia. Você não nasceu aqui por Du acaso. bist nicht hier geboren, aus Zufall. Você não é imigrante aqui na Alemanha por Du acaso. bist nicht hier aus Zufall ein Immigrant in Deutschland. Porque tudo faz parte do plano do Weil Senhor. alles ist Plan Gottes. Seja você alemão ou não, Auch wenn du Deutsch bist oder nicht. você faz parte do plano de Deus. Du bist Teil des Planes Gottes hier. E eu quero decretar agora sobre a sua vida em nome de Ich Jesus. möchte jetzt über dein Leben aussprechen. Tudo que estiver bloqueando nos seus caminhos, Alles, was deine Wege blockiert. todo muro de impedimento Alle Mauern der Hindernisse, que esteja impedindo o mover de Deus na sua vida, die Bewegung Gottes in oder das Arbeiten Gottes in dein Leben verhindern, seja destruído agora em nome de sollen jetzt im Jesus. Namen Jesu zerstört werden. Eu quero decretar sobre você que flua o Espírito Santo, flua o reino de Deus. Über dich aussprechen, dass der Geist Gottes über dich fließt oder durch dich fließt. Senhor, Und der manifesta o teu reino em nós e através de nós. drücke und offenbare dein Reich durch uns und in uns. Usa as nossas mãos, ó Pai. Gebrauche unsere Hände, Vater. Usa os nossos pés, Senhor. Gebrauche unsere Füße. Em nome do Im Senhor, Namen Jesu. queremos repreender toda a obra do mal. Wir möchten jede Arbeit des Feindes wollen wir widersprechen und Toda hindern. prisão Jede Gefängnisse und Gefangenschaft seja quebrada agora em nome de sollen Jesus. jetzt durchbrochen werden im Namen Jesu. E queremos olhar agora, Senhor, Und wir wollen jetzt beten. com os teus Wir olhos, wollen mit deinen Augen schauen. vendo que há avivamento sobre a Alemanha. Wir wollen die Erweckung über Deutschland mit deinen Augen sehen. Esse é um ano profético sobre a Alemanha, Dieses Jahr ist das prophetische Jahr über Deutschland. que está voltando tudo aquilo que no passado aconteceu de importante aqui na Alemanha. Kommt jetzt alles wieder zurück, was in der Vergangenheit als wichtig geschehen O ist. fogo do Espírito Santo. Das Feuer des Heiligen Geistes. A Alemanha era o celeiro de missões do mundo. Deutschland war ein Aussendegebiet der Missionare. E esse momento é chegado novamente na Alemanha. Und dieser Moment ist wieder angebrochen für Deutschland. Oh, aleluia! Aleluia! É o fogo sobre a Alemanha, é o fogo do Es ist Espírito das sobre a Feuer Alemanha. des Geistes über Deutschland. Em todos os lugares, o fogo do Espírito sobre os alemães. Das ist in allen der Geist Gottes über Deutschland. Restaura cada família alemã, Senhor. Dass jede Familie Restaura wiederhergestellt wird. os jovens alemães, Dass Senhor. die Jugendlichen wiederhergestellt werden. Tragam de volta para casa, Senhor. Dass sie wieder nach Hause kommen. Eu quero declarar que cada jovem, um missionário alemão. Ich möchte, dass jeder Missionar oder jeder Jugendliche Aleluia, Senhor. Vem com a tua unção sobre cada família alemã em nome de Jesus. deine Salbung über jede Familie kommt. Em nome de Em nome de Jesus. Jesus. É que eu oro e te agradeço, Pai. Bete ich und danke ich, Herr. E agora, na última canção, nós temos a oportunidade de ceiar, pegar a sua ceia e tomar a tua ceia juntos. Wir wollen jetzt zusammen das Abendmahl noch einnehmen. Aleluia, Senhor. Aleluia.
Aleluia, Jesus. Amen. Halleluja. Wir werden jetzt das Abendmahl segnen. Nós vamos agora abençoar a ceia. Ich möchte beten, dass ihr euch aufsteht Queria pedir, por favor, que vocês levantem-se und dass wir jetzt unsere Herr Jesus danken für das Opfer, das der für uns hat. e que nós agradeçamos ao nosso Senhor Jesus Cristo pelo sacrifício que Ele fez por nós. Das Brot, das wir heute essen werden, O pão que iremos comer hoje das symbolisiert seine Leib, die für uns am Kreuz gekreuzt worden ist. significa o seu corpo que por nós na cruz foi crucificado. Und das Saft, Traubensaft, E o suco de uva bedeutet seine Blut, die für uns alle vergossen ist. significa o seu sangue que por todos nós foi derramado. Es ist keine größere Liebe als das, was Jesus für uns getan hat. Não há amor maior do que esse que Jesus fez por nós. Dort am Kreuz. Ali na cruz, Hat unsere Schuld, unsere Last, unsere Leid mitgenommen. Ele carregou as nossas culpas, nossas dores e os nossos sofrimentos. Aber der ist auferstanden. Mas Ele ressuscitou Und lebt. e Ele vive. Lebt. Unsere Herr lebt. Ele vive, o nosso Salvador, Ele vive. Halleluja, Vater, wir danken dir, Herr, Pai, nós te agradecemos, Senhor, für diese Beweise von deiner Liebe für uns. por essa prova do teu amor por nós. Was du da am Kreuz getan hast. Ali, o que tu fizeste lá na cruz, Keiner von uns würde es heute zutage tun. nenhum de nós faria isso hoje. Wir danken dir, Herr, Te dass agradecemos. durch dein Blut wir gereinigt werden können. Te agradecemos que através do teu sangue nós somos curados e sarados. Und das Wort des Gottes sagt, überprüft die Menschen sich. E a palavra de Deus diz: examine-se o homem a si mesmo Und dann kommt an E- das Tisch des Herrn e venha para a mesa do Senhor. und mach mit und sei dabei an seine Leib und an seine Blut. Venha, faça parte do seu corpo e do seu sangue. Wir segnen das Brot und diese Saft, Herr. Abençoamos o pão e o suco, Senhor. Das ist das Bund an Jesus. Halleluja. Das ist das neue Bund. Essa é a nova aliança, Das neue Bund. a nova aliança. In Jesu Namen. Em nome de Jesus. Solange der Lobpreis singt, wir können jetzt abholen das Brot und den Kelch. Enquanto cantamos o louvor, podemos vir pegar o pão e o cálice. Dann gehen wir zurück auf unsere Plätze. Então voltaremos para os nossos lugares Und dann können wir gemeinsam e podemos todos juntos das Abendmahl annehmen. tomar a ceia. Amen. Amém. Du hast Erbarmen und zertrittst an meine Schuld. Du hilfst mir